Le barreau est orphelin. Ces mots, ce sont ceux employés par le garde des Sceaux Éric Dupond-Moretti, ce lundi 10 avril, pour annoncer la mort d'Hervé Temim. Hervé Temim vient de nous quitter. Il était un immense avocat. Il a marqué toute une génération par son intelligence, son humanité et son talent. Je pense affectueusement à sa famille et à ses proches, a écrit sur Twitter celui qui a lui aussi exercé la profession d'avocat. Au cours de sa vie, le regretté homme de loi a partagé la vie d'une célèbre actrice, Valérie Lemercier. L'avocat des stars et la comédienne auraient été en couple pendant 7 ans. S'ils se sont fait discrets durant cette relation, l'héroïne des Visiteurs a tout de même fait quelques confidences sur son compagnon par le passé. Au cours d'une interview accordée à Vanity Fair et parue en 2020, Valérie Lemercier avait livré quelques anecdotes amusantes sur leur vie de couple, expliquant qu'Hervé Temim faisait tout pour la protéger des critiques. Afin de la préserver des mauvais commentaires de la presse à son égard, l'avocat ne ménageait pas ses efforts. « Hervé avait fait le tour de mon quartier pour acheter tous les exemplaires, du Figaro, note de la rédaction, de peur que je tombe dessus », avait-elle raconté à nos confrères. En plus d'être prévenant, celui qui a compté Bernard Tapie ou Gérard Depardieu parmi ses clients était aussi connu pour son humour. Un jour, Hervé a fait croire à quelqu'un qu'en payant très cher, il pouvait changer son signe du zodiaque, s'était souvenu avec amusement Valérie Lemercier. Supérieur à ces tragiques décès de personnalités qui ont déjà marqué l'année 2023, Hervé Temim, ses rares confidences sur Valérie Lemercier de son côté, Hervé Temim semblait moins avare de confidences. Auprès de Vanity Fair, qui lui avait consacré un portrait à l'époque, il n'a jamais voulu mentionner le nom de Valérie Lemercier. À son sujet, il a simplement déclaré « J'ai eu la chance de partager ma vie avec une femme exceptionnelle. Le reste leur appartient. » Crédit photo, Best Images.